Lapen isi neli kaphere abang lahelo. Ahokpet abangke klem ta chepiduklo. Lapen ako mo a-result te henodak ra mo ako jail adun nangkok na pulote double neli abangke punishment lapu pu ha. So kachephere si neli ta do or die klemlo. Kardom don atum, pini abangke ilitum Kongrongpi alam le chethan lonang. Kongrongpi aphan ke chinine abangsi avelo, Karbi Anglong ke West East ta. Ahut isi alangliphansi social media along ke chethang phluplo. Alangli BJP along chepa-okdundet pen alangli mass joining apram loksi kebi. 40,730 amonit aphan BJP along pajoin un-etlo. Pining 2026 la non MLA election nanglele aphrangsi alangli pu-an amonit aphan BJP along pajoin dunlo. Lasi BJP atumsi kether pusi alangli kaningjelo. La 40,730 amonit joindet aphi BJP result hainodak pulote alangliphan thana thapthotji pu si alangliphan kether, lapen alangli ta chephere-olo pusi pu. Bonsitame non abangke result mesenlo amatsi alangli ako lamthe kapaklangthu abangke pulo. Non nangkeleji 2027 MAC election nanglelo mati di. Halaso ahut abang alangli BJP pen ticket chohangdunji mate MAC along chepatedunji pusi alangli patumi pherangke along paklanglo, pachinilo. Lasi alangli kachethan, alangli pherangke angno kaningje alam ilitum langdun chom sinang. MAC election aphan mass joining ke aphan nangli kopine kachesik dothulang ma Karbi Anglong along la APHLC Congress along kedo amonit aphan kevanthuji aphan kopine kachesik pon dothulang? Non BJP along ta non MAC election nangkeleji thebok thetlo, lasi nangli kopine ticket kehangdunji aphan kachesik do ma? 47,730 amonit aphan pajoindet pen BJP result henodak pulotangte alangliphan ke jail thapthotji pu anta inut banghini atum kachingkrin dolo. Lasi la kadokave neli karjulong alam ahok kali ma kalang ma alangli pen le ilitum arjupon lonang. Ahok de na pu alam ta chepherelo. Ahokpet alam abangke thangta pu thekthe mati di. Henodak, result henodak pulotangte mo ebok hup tahai mane mana pu chephere pen neli ta lasi do or die neli hem neli che-o pensi neli ta result pemesenji aphan ke neli ta bor-idunlo. Lapen neli ta arnam chordomlo, lapen ke klem ta klemlo. Mane mana pu ahokpet BJP kali atum ne pine he. Ta laso alam neli ta charjulonglo. BJP along ke ingtangkring abangphu pulote Kongrongpi ta inutlo. Alangli ke APHLC along pensi BJP along kachepa-okdun. Ahut isi ke APHLC along ingtangkring abangphulo, BJP aphan aning kedokdenei abangphulo. Bonta non ke BJP along vangdet pen alangli 47,730 aphan dak APHLC Congress kaprek kaprek aparty pen vansi BJP along alangli pajoinlo. Bonsita alangliphan ke penang an atum kipu fake mass joining. Mate lahai kadokave kapajoining lake BJP amat, lapen lahai kadokave kapajoindun ke latum ke ahokpet BJP aphan kekroi atum kali pusi kachethang ta dolo. Lapen neli arjulonglo, jongsi 47,730 amonit aphan pajoindet pen BJP result henodak pulotangte alangliphan ke jail thapthotji pu anta inut banghini atum kachingkrin dolo. Lasi la kadokave neli karjulong alam ahok kali ma kalang ma alangli pen le ilitum arjupon lonang. Lasi la kadokave alamthe mokha ahok ma kali nangli pisi puji? Labang ke neli ta charjulonglo he. Neli ta charjulonglo. Seta labang ke BJP atum tong pulo ne, mate akaprek atum tong pulo ne. Hoitu ba pudet tahai mane, labang neli la-an chinidam paklar dak. Chinidam thekthe seta alam keson dolo. Je 47,730 an neli monit pajoinlo. Lasi kisuman atum abang ke ahoklo. He lake fake. Mo result theklongji le, mo result henodak pulotangte alangphan ke punishment pini peme pinang pu la. Inut banghini rong aso atum lapen ke pu mane mana pu ahokpet BJP kali atum ne pine he. Ta laso alam neli ta charjulonglo. Si neli ta lasi do or die klemlo. Chok. Rong aso atum nangchingkrin seta, mate leaders nangchingkrin seta. Jongsi henodak pulotangte neli ta risk enji pusi neli ta dak thip le. Jongsi henodak pulote nangthap tame lapulo. Pen ke jongsi mesen pulote neliphan tame pini pina nangchoro non lapulo he. Lasi neli tame do or die si neli ta klemdunlo. Nomination ke file arni pen neli ta CM sir along Hao West dodun klunglo, kam cherapdunlo, pen neli ta ahok chepherelo he. Ahok det na pu alam ta chepherelo. Ahok pen alam abang ke thangta pu thekthe mati di. Henodak, result henodak pulo tangte mo ebok hup ta hai mane mana pu chephere pen neli ta lasi. Do or die, neli hem neli che-o pensi neli ta result pemesenji aphan ke neli ta bor-idunlo. Lapen neli ta arnam chordomlo, lapen ke klem ta klemlo. Pen isi neli kephere abang lahelo. Ahok pen abang ke klem ta chepiduklo. Lapen ako mo a-result te henodak ra mo ako jail adun nangkok na pulote double neli abang ke punishment lapu pu he. So kachephere si neli ta do or die klemlo. Obo me jongsi lemdet pulo ta nangpathap nang. Sita neli ta un tik pen klemsi along pho ta kapahaidun-etji aphan neli ta bor-iji pu amen pen neli 26 constituency along ta neli damsi kadokave APHLC pu-an aphan neli chehang dam thailo. Lapen ke ke-ongdung atum pajoinlo. Lapen thu ahok pen abang ke rat ahirjume lapen ke isi party atum keklem kedam chepiduk pen ajok non result abang ke mesenlo. Long pho ta hai-etlo pen neli ning aronglo. Si ning arong pen pini sitame ladak ning arong amei mate labangso Vijay Utsav along neli sitame ning aronglo. Lapen thu non kevangjilang MAC aphan sitame hala nangkedundelang APHLC lapen Congress pen chebon pevok pevak dolang, inut banghini dolang. Inut banghini mane bang 70, 80 la-an ke dolang. Non itum result theklonglo mati, constituency tin pen la-an la-an dolang, Congress lapen BJP do-an pu itum assessment ke chelonglo mati di. Halaso ateng dolang, lasi non atum ta avepinlo pu kali, opposition atum ta dolang, lasi laso aphan sitame non neli kam klem mati siklo. Ke-un an pen abang ke non la MAC ahut abang ke latum ha pepejut kokpo. APHLC mate Congress aphan ke lapu-an ke chesik. Neli ta keklem mane kepachunji pu kali, cherap cheto. Neli ta un an pen klempo lapu alam le he. Lalo. Nangli aphrang APHLC along kedo ahut ke Langpher constituency along pen candidate ta thurdundun, nangli MAC thurdundun. Lasi non BJP along ta non MAC election nangkeleji thebok hetlo, lasi nangli kopine ticket kehangdunji aphan kachesik do ma? Labang ke ining arlo kachesik kedo kedo bang sar lamthe putangte tema. Ave chepachok chete mo men kevang ekeng thekok jokji pu alam do mati di. Si ekeng thekok jok na pu aphan ke matha dap lapu le he. Lasi ekeng chepathekok kedetji aphan pu ke ave ruidunji pusi matha sita. Kethe keding atum, high command atum ticket kepi kepipe ke bang arideng si do. Lasi alangtum party atum decision koson lagi sita. Ticket kachohangdun ke lake oporat kali, ticket kachohangdun ke criminal kali mati di, chohangdun me mati di, chohangdun ke chohangdun lang lang po pulo. Lalo matha abang do. Tangte non election jutdet pen puthot MAC election aphan mass joining ji aphan nangli kopine kachesik dothulang ma? Karbi Anglong along la APHLC Congress along kedo amonit atum aphan kevanthuji aphan kopine kachesik pon dothulang? Labang ke neli ke ekdom 100% chesik dinglo. Tadongte pini pen sitame neli ke mass joining padengthuji pu ansi kachesik. Sitame isi alam abang ke party atum aphan arju nai la. Klemnon ma ho pu he. Alangtum je to klemnon pulo tangte netum klempo. Sitame netum arju la po. Sitame neli hoi abang ke la chibon pevok pevak sap sap su Congress pen APHLC dolang, labahai atum aphan puthot joining kevanthu pusi neli kachesik kachesiklo. Non angsong pen high command atum pen order chonghong lok cholo. To klemthunon pulo tangte neli abang ke keklem aphan ready lo, lapulo. Choro iklo alangli pen klardak alamthe long iklo, lasi non abang ke alangli kaningje pon ateng pulo tangte pini pen sitame mass joining kedengthuji aphan kachesik pon do pusi pu. Lasi komat mat atum si alangli along puthot dunthujilang ma, mate BJP a-party along komat mat si join dunthujilang ma, lake mo apor si chinipo, ilitum thek pon longpo, lahenlo.